Dɔ̱ŋ cia warɛgak mɛ cia jɛ ba sɛɛli. Mi ɣän kua̱r rɔɔdɛ prepare tëëkɛ mi tekɛ na piny wanɛ mɛ. Mi dɔ̱ŋ te na ruacdɛ määth. Kanɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r i̱ bɛ cop kä gua̱a̱ bɛ cop thi̱n in tämɛ. Mi ɣän kua̱r rɔɔdɛ prepare kɛ ɣöö dee bi ruac kɛ kui̱ kä ɣöö ba Riek Machar kɛnɛ Nuääri ba kɛ naŋ luɔ̱w ɛ ja̱a̱ŋ ɛ run. Kɛ ɣöö ɣän la go̱o̱rɛ ɣöö bä ŋɔak bä kɛ jɔl kɛ go̱o̱ri gɔaa. Bä yua̱t kä South Sudan kɛɛliw ɛn ɛmɔ go̱o̱rɛ mɔ. Mi tɛɛkɛ mi go̱o̱rɛ ɣöö bä ruac kɛ kui̱dɛ bä jɔl kɛ go̱o̱r. Ɛ bä luɔt ɛ bä kɔn jiääk gɔaa. Cuɔ tekä wen ɛnɛ ɣän, dee cu bä la̱r min ŋa̱cä bɛ dhäp. But in tämɛ ca ŋä distracted. Ca ŋä distracted kɛ tin diaal kɔn dɔ̱ŋ cɛ wä jɛ. Message mɛ share. Share kä romni kɔn diaal amäni romni juri. Kä ruac mɛ bä lat bä la̱r gar a iwö. Gar a iwö gat dämɛ cɛ. Kɛnɛ Lɔw Nuer community. Ɣän mɛrɛ ɣän lip ma. Message mɛ bä gɔ̱a̱r, ɛ te million ɛ gɔ̱a̱r ma ley duɔ̱ɔ̱r ɣän ca yɔɔr kä million ɛ gɔ̱a̱r kala mɛrɛ ɣän moc kɛ sam kiɛ ku comment guam wä yes. Liŋ nɛ ji̱. Ɛn jɛn ɔ. Cä ŋa̱t däŋ cä wä gök. Million a go̱o̱rä wä bä liŋ. Wä mi, I mean, bä nɛn wä mi liŋ yɛn ɔ. Ku tha̱a̱ŋ guɔ̱n mi ca yɔt kä la, okay. La lɛl rɔɔdɛ. Okay, yes, yes, okay. A ɣän tämɛ go̱o̱rä wä ruac mɛ bä latdɛ bä lar gar a iwä. Kɛnɛ gar Lɔw community. Kä nɛmɛ cɛ gɔaa. Tämɛ kɔn, mɛ kun a la fight. Kɛ ɣöö te na ko̱o̱r kɛ ja̱a̱ŋɛ. Cɛ gɔaa ɣöö ba wee mi la̱t kɛ ni ti ca rɔ̱diɛn luɔt. Ɛ yɛ lar nɛmɛ. Cäŋɛ dan gaarɛ wi̱i̱ Nuääri. Amäni yɛ Lɔw. Mëë ci wur cɔal i̱ wi̱i̱ yuɛt. Mëë cɛ lar wee bɛ tɛk gɔbär kä Gat Macar. Ko ca Gat Macar ca lath kä sijin. Ɣän ka luk diɛw jɛ, ɣän ni ɣän ram mi kɛl, mi ci Nuääri jiö mëëdan. Yɛn kä la Nuääri kɔn te kä IO. Kä yɛn, wur cɔal i̱ wi̱i̱ yuɛt ɛ. Mi ci Riek Machar a lät, yɛn cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ jɛ. Ruac mɛ cä lat mëëdan. Bä gar mi la jiäk i̱ jur jɛn. I̱ yɔɔ. Mi canɛ kulɛ wee cuɔ̱ŋ la kɛɛl kɛ kɛ. Ba thok muɔ̱t ba kulɛ lo̱c kɔn. Ɛn tämɛ i̱ Sudan ɛ. Kar wi̱i̱ yuɛt cɛ kɛ mi jiäk cɛ kuany gaari. Kä kɔn tin kuanɛ Nuääri. Amäni jur ti kɔ̱kiɛn. Kuanɛ kɛ la mobilize ɣöö. Mätdɛ rɔ̱dun wur cɔal i̱ wi̱i̱ yuɛt. Ɛn tämɛ mɛ tämɛ i̱ Sudan ɛ. Wi̱i̱ yuɛt cɛ kɛ mi ci rɔ lo̱c cɛ kuany. Ni ɛ walɛ ku kɔn lɛ but kä celebration. A cäŋ cɛ lɛ ti thi̱n ɛn Galuk. Kɛ ɣöö cɛ gat yɔal i̱, I mean, cɛ governor duŋ Upper Nile cɛ kuany. Nɔmɔ ciɛ jɛn go̱o̱r kɔn ɛ. Lakin mi la problem jɛn ɛn. Ciɛ yɛ Lɔw, liɛŋɛ ruac in lat ɛmɛ ni gɔaa. Cäŋɛ dan mëë cä wee kuac yɛn diaal, kuac yɛn gar special yɛn gar US. Cɛ jiɔ wuni. Wuni wurɛ cɔal ko̱r ba yɛ. Bɛ kɔn nöŋ mi kelɛ ni walɛ. Bɛ duɔ̱p bɛ dan ɛ cuɔ bi la jɛ, cuɔ bi jiö mëë ciaŋ bi jɔɔt ɛ. Galuk ɛ ca ni diaal a ba bi jɛ jiɔ, okay. Ram mi guic jɛ wee ca Mathin kɛ duɔ̱p mi ci rɔ lotdä ma ley kɛ kui̱ dhuaran. Kar in cämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ wi̱i̱ yɛt. Cɛ luk ba yɛ cɛ order. A ɣöö ba nɛɛk gat wi̱i̱ duŋni ba kä rɛy lɔ̱kä. A ruac mɛ ciaŋ mäni. Ala ɣöö leni cäät bi kɔn la cäpkɛ i̱ te ɣɔw kɛ ɣöö i̱ gat wi̱i̱ duël i̱ go̱o̱rɛ ɣöö bɛ rɔ mät ja̱a̱ŋ. Ala ɣöö ni jɛ mɔ wi̱i̱ yɛt. Wut i̱ di̱t mɛ cual kɛ wec duël mɛ tɛɛ dɔɔrɔ. Cɛ ni dɔɔrɔ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä kɔn diaal mɛ cuŋ kɛl ɔ mɛ cuŋ kɔn kɛl kɛ jɛ wi̱i̱ yɔt ɛ gaari. Mi ji̱n ɣɔaa mi te kä United States te mi jɔɔni ɣä pieri. Mi ji̱n ɣɔaa mi te kä Canada jɔɔni rɛy lɔɔk ɣän te mi. Kar kɔn i̱ ciö mɛ te nɛ kui̱ri kɛ jɛ guam bär gaar. Ci yɛn gaar kɔ wut i̱ wec gua̱a̱r. Yɛn lɔw. Tämɛ cäŋɛ danɛ ci duŋ kuɔr ja̱a̱n ɛnɔ mëë cɛ tuɔɔk. La da̱n ni wä na mi thilɛ ni mär. Ba cɛ na lar kɛ ta̱a̱ cieŋ. Tɛkɛ tha̱a̱ŋkiɛn i̱ ba päl ɛmär. Wur di̱t i̱ cual gat wec duël ɛ. A ku ja̱l kɛɛl kɛ jɛ kiɛ cir jiäl kɛɛl kɛ jɛ. Canɛ lar a nyuur gua̱a̱ nyuur thi̱n ɔ. Wur di̱t i̱ cual Riek Macar ɛ. A jiäl kɛɛl kɛ jɛ walɛ ci jiäl kɛɛl kɛ jɛ. Canɛ lar a nyuur gua̱a̱ tɛ nyuur thi̱n ɔ. Tämɛ cakɔ lät kɔ cakɛ päl. Kɛ kui̱ wee wur di̱t i̱ cual Riek Macar ɔ. Ku wä ben ciɛ decide biɛ nhök ɔ. Ba cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Kä ci nɛy nɛɛkɛ politically. Kar i̱ walɛ dee wur mi cual i̱ ku yuɛt. Dee bi ciem ni wee wur di̱t i̱ cual i̱ gat wec duël. I̱ tɛm mi dee lar kui̱dɛ. Lany ni jiäkɛ. Ɛ jɛn cia nɛn cɛ rɔ dee ŋuɔkɛ. Kɛ ɣän mi naan ta̱a̱ kä wä kun ɛ rɔ̱dɛ lɛ prepare. Kɛ ruac nan ɛ cä ɣɔr mi naan. Mi dɔ̱ŋ ci nɛn kä ŋa̱t däŋdä. Ku la wee yɛn gar lɔ kä ruac. Amäni mi ji̱ ram mi te kä IO. Kuɔrɛ dhɔr raan däk. Ci ruac mi gɔaa. Mi te rɛy. Mi ji̱ ram mi te kä gar IO. Ci ɣän mi naan min ci ti diaal i̱ cäk lim. Pal ma cä jua̱r telephone. Kä cä ba̱ny message. Ko jɛ ram mi kɛɛl mi cärɛ mi ɛ senior ɛ tämɛ kä yɛn gar lɔɔkä kä jäl kɛɛl kɛ wi̱i̱ yɛn. Ɛn jɛn dee na te buar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bi na wee mi kun a rɔ̱diɛn kuɔ̱r ɛ wanɛ mɛ. Bi juɔr mi ca kulɛ wee ka̱n kɛ a jɛn ɛ ca la̱t ɛ ja̱a̱ŋ nɛ mɛ. A jɛn go̱rkɛ kɛ wee ba nyɔl loni wi̱i̱ yɛn. Kä wi̱i̱ yɛn mɛ cuŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛɛl kɛ jɛ mɛ. Mi kuɛl a go̱r ni ŋu. Min jiääk ca kulɛ lɛl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ derɛ kɔn tuɔɔk ni kɛ wee wur di̱i̱t cual ɛ gat wec duɔlɛ. I̱ ram mi derɛ kɔn tuɔɔk ni yɛ duɔ̱ɔ̱r ala jɛn. Wi̱i̱ yɛ derɛ buɔ̱m ni derɛ bi nyuɔ̱k kɛ gat wec duɔlɛ. On from today. Cɛ rɛ mëëdan ɛ yɛ kɔn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ wur yɔ̱a̱r yio̱m ɛ ca. Kɛ yɛn gar IO. Ɛn cɛ ruac gar Kitgua̱a̱ŋ. Mi ɛ wä dɔr mi bäkä wi̱i̱ yuɛt cä jiɔ yuɛt ɛ mac. Kuɔn ɛmɛ nyieth. Mi ɛ wä dɔr mi bäkä wi̱i̱ yuɛt cä jiɔ yuɛt ɛ mac run. Kuɔ thilɛ ɛ dee kɛn ɛ ja̱ŋ. Ɛmɛ jɛn a gun ni wä bi nɛ wä rɛy nuɔ̱ɔ̱ri puc gaar. Kuɔ nuŋ na cɛ kuak puɔthɛ. Wur di̱t yɔl gat wec duël ɛ ji̱n kɛ diaal ɛ päl. Kɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Dee raan ɛ ciep ɛ wä tɛm bɛ lel yɛ. Ɣän cuŋä kɛl Riek Machar. Bä lɛni cuɔ̱ŋ kɛl gat wi̱i̱ duel walɛ. Ciɛ yɛ lɔɔkɔ kä US. Kua tuɔ̱ŋ ni ɣöö ko̱r ba yi̱n i̱ tämɛ. Mëë cä wä ruacɛ i̱ yiëë ni tha̱a̱ŋkun. Tha̱a̱ŋ wä a tɛɛk kɛn gat ci tha̱a̱ŋkun cikɛ ruac kɛ ɣä ci mëë ca̱ŋ ruac. A jɛn ɛ kua apology kua ilɛ bä lar ɣöö ɣän mi cäŋ cɛ ɛ bat i̱ lɔw community kä US ɛ. Kari wuni guɛy ciaŋ a gɔaa. Cä bi wee canɛ diaal a bapkɛ. Cuanɛ jɛ kur ba yɛn tämɛ thiec jɛ wee dämuɔɔr luk ba yɛ jani. Din ɛ weri wäri. Kä why? A wäri ci mɔ pan ci mɔ yesterday wala whatever. Wuri ti ni cɔl kar wuri duɔl a gaari. Cɛ tëëdɛ kɛɛliw cɛ thäk kɛ kui̱ Nuääri. Ci tëë cɔl ciek kɔn lɔw. Dee raan ciek bɛ wee tɛɛ mi bɛ lar kɛ kui̱dɛ. Bɛ lar ram mi tëëk ni mɔ ram ben nhial wala ram mi ci te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n ɛ. Kiɛ ram ben ni. Kä wi̱i̱ yuɛt derɛ buɔ̱m derɛ yo̱o̱ tuɔɔk kɛ rɛy lɔɔkä. Ala buɔ̱m dee wi̱i̱ yuɛt derɛ yo̱o̱ tuɔɔk kɛ rɛy lɔɔkä. Ɛ derɛ wee mi tɛɛk ɛ buɔ̱m mi tɛɛk lɔw mi ca käm jɛ bɛ naŋ by force. Ɣän kuɛ la̱r jɛ wi̱i̱ yuɛt. Kɔn kun nɛ ŋa̱cni wen nɛ ji̱n. Ni wen kun cuɔ̱ŋ ni ji̱n kɛ wee. Cuŋ kɛɛl kɛ gat mɛ ca̱r kɛ wen nɛ. A lia̱a̱ ji̱n wi̱i̱ bedan. Gula mi duŋ ji̱n wi̱i̱. A wee deri ya the first person. Bi dee riet ca lar kɛ kui̱ wur mi di̱t cɔal gat duël. Ɔ kä kuɛ ŋa̱c ɣöö kɔn ɣä luni a jiɛn kɔɔr ni walɛ. Kuɛ ŋa̱c ɣöö from today. Anything bi nyɔl ni. Mi jɛn a nhɔk yɛn a yɛn jur la yɛn a go̱o̱r ɣöö i̱ bia Nuääri. Bi kɔɔr in kui̱ Nuääri kɛ ɣöö tɛ bi bi jiäk Nuääri. That time is no longer there. We are tired. Kɛ ɣöö kua jur ba kɛ support run. Ba mudin ba lo̱c kɔ. Ci Nuɔr cɛ South Sudan yɛ nöŋ raar ya̱a̱ kec. Ci ja̱ŋ rɔɔdɛ ja̱ŋ ɣɔn tämɛ cɛ la ni ɣöö i̱ bɛ Nuɔri i̱ bɛ kɛ luk. Kɛ wi̱i̱ mi ka̱m kɛ raar Nuɔri ya̱a̱ kec. Ba wee nuɔ̱ŋ kɛ ram mɔ kɛ kɔn luaac Nuɔri bi raan wee bɛ wi̱n bɛ bi ri̱i̱n Nuɔri. Ciɛ nhɔk dak wei. A cɛ dee ya̱a̱n i̱ amäni cu ci ja̱ŋ rɔɔdɛ jiɛ. Ci naŋ Riek Machar kɛnɛ kua̱r Nuɔri diaal kä ci jɛn run kɛ Monday. Na ci wi̱i̱ yuɛr ɣɔn bi ji̱ nyɔk ji̱ ɛ mi bi Nuɔr bi nyɔk kuuth raar. Bi duer ku la ŋu kɔn Nuɔri mi bakɔ lar, we are getting tired of jur. Kä wee ba mi ca wee kua̱r an käm buɔ̱m run bɛ mut ɛ bɛ bi luɔc Nuɔri. Bi duer a ku la ŋu in temɛ. Gaa Nuɔri diaal cuŋä kɛ ji̱ wi̱i̱ yɛt. I don't give a damn in thok Nuɔri or not. Yaki ram di kɔn lar wee di la your first victim di la kar wee duel. Yɛn Nuɔri kɔ̱kiɛn biɛtɛ. An bak run rɛy lɔkä. Ci nɛy ruac kɛ lɔ already. An bak. A lɛlɛ ma lɛlɛ wi̱i̱ yɛ. Cakɔ support kä wee Riek Machar ŋot ɛ gat Nuɔrä. Ɛn gat luk ka̱n cä bi lar wee cä bi support i̱ kɛ wee wuu bi ri biɛn bi lɛ cuɔk kɛ no. Ŋot ɛ kua̱r Riek Machar kua̱r support. Kɛ gaŋ ni kɛ lia̱a̱dɛ. Kɛnɛ gat Nuɔri kɔn innocent ni diaal kɔn. Tin ca yiɛn ɛ ja̱a̱ŋ i̱ kɛ wee kɛ Nuɔri. Bi lɛ cuɔk kɛɛl ɛ kɛ. But wi̱i̱ yɛt ɛmɛ. Let's see. A bak run ɔ. And we are getting tired of jur guy. What is this? Ca South Sudan gräŋ ni wä jiɛn jiɛn ni Khartoum. Ni kɛ turbil wä bɛ kap ɛ gat Nuɔri. Amäni mi cɔal mi cɔl mi la cɔl rɔɔdɛ. Mäni mi la cɔl rɔɔdɛ ŋa̱t in ma biöör. Ciɛ bɛ kap gat Nuɔri ni. Ram ɛ ka̱n ji̱ jakä Jubɛ te mɛ wut Nuɔrä. Lo̱ni wä bä ciet ɛ bä la̱r ɛ walɛ. Mëë wee nuɔ̱ŋ bɛ kulɛ nuɔ̱ŋ ni gua̱a̱ dee ga̱r thi̱n. Ja tekä. Cuɔ bä ka̱n ni ɛ kuäär wi̱i̱ ɛ bä nän ga̱a̱c cuc thi̱n. Ram ɛ kap Mabior Garaŋ. Ka tëëkä ti gaat Nuääri. Cakɛ dee wi̱c yɛn. Dee wee bɛ ti ciek ɛ nyin nyan bɛ bi nyɔk nyɔk. I̱ yɔm i̱ ci Nuäärä wee enough is enough. Ba wee Nuäärä mi jiääk. Min ci Nuäärä kulɛ kä wi̱i̱ yɛn ɛ walɛ lɛ ŋu gaar wee Nuääri. Min canɛ lɛ lɛ ŋu. I̱ yɔm i̱ ci Nuäärä wee enough is enough. Ba wee Nuäärä mi jiääk. Ɛŋa mi ciɛ lar ɛn tämɛ kä gaat a ɣöö diaal. Tin cuŋ kɛɛl Riek Machar. Cɛ ram mi lo̱k wi̱c yɛn. Amäni kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti ci tɔ̱ ji̱ a ɣöö. Ɣän ni nhɔk na yɛ ɣöö wi̱c yɛn mi lät ɛ gɔaa. Lakin kuɛl ɛ gɔaa wä bɛ tokɛ. Ɛ wä bɛ ko̱r bɛ tok rɛy Nuääri. Ɔ yellow. From today lɔ gaari. Wur di̱t jɔl gat duel lɔ. Bä lɛ ni lar kɛ lär ɛ lar jɛ kɛ wur di̱t jɔl Riek Machar. Cɛ bi päl. An dɛ ram mi bi Riek Machar nä bä gua̱a̱r ɛ go̱o̱r wi̱n kɛ mi Kuoth i̱ tëk. Pär wee mi tɛɛr ram mi lar jɛ ɛn te bɛ wur di̱t jɔl gat wec duel lɔ. I̱ tɛm mi bɛ lɛl kɛ kui̱dɛ. I will say the same thing. That we getting tired of jur gari. Ba wee nuŋ ram mɔ. Bɛ bi go̱o̱ri power Nuääri. Kä wi̱i̱ yɛn kuɛ la power ni diɛn go̱o̱r mɔ. Mi̱em kɛ yɛ gaat Nuääri in tämɛ. Dee yuk go̱o̱r wen ɛnɛ kɛ riam la first victim dee la gat wec duel. Ala wen tämɛ jɛn nɔn min kula jiäk. Ba na woc in tämɛ kä wee kuna lɛ, wee kuna lɛ di̱el kɛ ja̱a̱ŋ. Wi̱i̱ yɛn ɛn bi na lɛ wä nyɔk dhiem jɔwä ni ɛn jɛn in tämɛ ca dee cu lar wä len kɛ kɛ ja̱a̱ŋ ga̱a̱n. Mi wee mi leth in nɛmɛ ca bi cu lar wä gulɛ tekɛ connection kɛ ja̱a̱ŋ. Ci yellow. Kɔn ɛ nhɔk wä kɔn ba kɔn la kä situation ɛmɛ. Ɛ wur cɔal wi̱i̱ yɛn. Kuɔn ɛmɛ bɛ buar buar Nuääri diaal run. Kɔn canɛ buar already. Mi kuan lɛ nyɔk go̱o̱r ɛŋu? Ciɛ yellow luk ba yɛn tämɛ a jiɛn. A jiɛn kä pier in tämɛ a lo̱c ɛ laŋkiɛn. Tämɛ ca wɛr wɛr moc ka̱a̱cni i̱ tɛnɛ tɛnɛ gat wecdun mɛ nyuur ɛn gua̱a̱mɔ mi ram mi go̱o̱r wä jia̱a̱ni. Ci kɛn ɛ wä. Ku la wä wec lɔɔk kä mi na̱ŋ. Ciɛ bi dee wi̱i̱ yɛn. Ciɛ bi tuɔɔk. Thor wä kan jɛ kan dee ja̱ŋ. Kä jɛn kɛɛliw mäni wec Nuääri. Mi ci warɛgak däm nan cɔ gɔ̱r mi cië nɛn. Ɛ walɛ. Dun akɛ ja̱ŋ yɛ wä thi̱n. Kuɔ̱ŋ i̱ nɛy ɛ ɣöö Riek Machar mɛ naŋ jɛ kä kɔɔt run ɔ. Naŋ jɛ kä kɔɔt kɛ ɣöö Nuäär kɛ duŋ 1991. With the connection kɛ Gaacut kɛ lia̱a̱ Gaacut. Kɔn akɛ luni ŋäcnɛ ti diaal ti. A ɣöö mëë tuɔɔk 1991 ɛ lia̱a̱ Gaacut. Ma bi Riek Machar la kä sijin ɛ walɛ ɛ lia̱a̱ Gaacut. Kɔn akɛ luni nɛ dee pa̱r wee. Ku la wä kan lɛ kɛ jäŋ cɛ wä thi̱n already. But min ci nɛy bi allow. A wä bi juɔ̱r bɛ lɛni ben bɛ rɔ bɛ la kam ni naath kuɛ na lɛ nyɔɔth dääni. We are getting tired of Jur gari. Ci yɛn gar kɔt kɔn te ka iwuɔ. Wi̱i̱ yɛ cɔal jɛ ɛn tämɛ. Kɔrɛ na muc buar. Ciɛ mi ji̱ ram mi ji̱ luaak mi ŋi̱i̱c telephone pal ma̱a̱c jɔ̱ɔ̱n yɛ telephone ɛn tämɛ. Kuɛ jɛ ram te kɛl ɛn wi̱i̱ yɛn. Wur mi cɔal luk ba yɛ a lo̱c ɛ laŋkiɛn. Ɛŋu guer wä bia na muc buar kɛ yɛ mɔ? Ɛŋu? Kɔn diaal lar kɔn ɛ wur di̱t cɔal Riek Machar. Ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö mɛ jiankɛ jɛ mɔ, jiankɛ jɛ kɛ ciöt Nuäärä. Mɛ ram mi ci te kä a ɣöö kɔn ɣɔk ɛ luŋni lar ni ɛ ɣöö bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Amäni gua̱a̱ ca lɛl di ja̱a̱ŋ thi̱n. Ku ɣöö Riek Machar mi ken Nuääri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛ duŋ Ga̱a̱c Tut dɔ̱ŋ cɛ dee te gua̱a̱th ɛ thi̱n tämɛ. Kenɛ pa̱t wee. Ŋäcnɛ ɣöö Kuɔl Manyaŋ ŋäc jɛ, ŋäc min lätdɛ. That's why bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Riek Machar. Ku Riek Machar ɛ ɣöö kui̱ni lat, kui̱ni ɣöö ram mi thil advisor, kui̱ni ŋu. But cakɔ bi pa̱t wee ɛ ɣöö mëë no̱o̱ŋ 1991, part of it ɛ lia̱a̱ Ga̱a̱c Tut. Kä nä Ga̱a̱c Jaak. Ci nɛy bi pa̱t wee. Ku la wee jurkun ti lueekɛ. Jurkun ti lueekɛ. Mi ji̱ ram ŋäc telephone pal ma̱a̱c gua̱a̱th te wur cɔal i̱ wi̱c wiɛth thi̱n ɔ. Wee rɛ bɛ gua̱a̱th te thi̱n ɔ. Jiɔk jɛ wur mi cɔal i̱ luk ba yɛ a loc kä Laŋkiɛn right now. Mi ji̱ luaak mi kui̱ bi lɛ rɔɔdɛ jɔ̱ɔ̱n yɔ kä after this. A ti ɣɔn na moc buar ɣaar. Ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ.